Aglago tayo ito suka na kamsat kinigayem. Munda na may buti suka ko, nag-order ko manen ijay Ilocos ko kamsat. Tay organic ka suka. Nagapo ito tubo. Buwan unas ka kamsat. So napitas tatakam sa ti agaramat iti suka ito Isabela kanamin matutulo. Ken ato ti pakaramatan na. Lalo kas tagargarod kay di uso dati Isabela kaming kakamsat ket pangkontra kano iti kimat ken garuod ayata ngamin idi ununa na nga panahon no mamati kay ta idi ubingat ket ada nagaruudan ditoy ayan mi nga Isabela idi ket napasag idi kakungkumanan nakimat tinarami dalang di kakabsat kin gigayem no mamati kayo inarapawan da iti lidda nga nakaidda yan tata narpawan dati lidda katimbaw binaybayan da di tao nga napasag iti nga nakimat ngem sinapsap ko anda iti suka iti bagbagina kin terupa na pagamuan kakabsat kin gigayem nagungar kakabsat nagungar dagay tao bimmangon ijay ayan iti nakapasagan na ken ti bawal pa iti makimkimat kakabsat no adda iti makimkimat lagi po yung bawal gayam iti lagi Thailand landok o bunduleng umarayat kanya na aritos kasjay iti may bawal no adda iti makimat iso nga ato ti gumatag ti sugantayan to kasta ti historya na kakabsat